Takhuk bukhukrok, chwng sai mano, chini Tiprasani birmanni kok, chini Tiprasani talikhani kok, chini Tiprasarok kwdwkma bosor romwi chwng thik thik babe chwng justice maya, chwng niyar bichar maya, abo chwng kaham khe sai mano. Kintu ang belai hambai mano tini, chini NGO run boarding school, ang kwbangma jaga guri naikha, ang khoroksa social worker, ang chai phangchini no, obo NGO samra hamjago. Ang kwbangma jaga guri naimani, belai kheno parthokyo tong pherlai tongo. Chini NGO run school boarding house, tei chini sorkar run, sorkar bai chalokjak boarding school o sal bai hor pherlaio. Ang nukha tini, ang sotyo kok sana kiriya, ang kubui kok sana lachiya, ang sorkarni montri phano ang sotyo kokno ma sanai. Ang nai naikha, sara Tripura rajyo o chini sorkar bai run khaijak school boarding rok kaisa phano kaham kwrwi. Ang belai uanao tini, ang parani kokno saliya, ibe town bisingo nwng nai naidi tini Umakanta school, nwng nai naidi tini Burjung school, Tulsipada school, aroni government run hostel, belai kheno tini suchuni obostha, pathetic condition. Ang nai naikha tini NGO run boarding school ni sabrumni Ebenezer, Damandipa, kwbangma tini Ambassa rogo je tini NGO run hostel and school belai kheno naithothok kaham. Borongso chwng master rokno kwbang kwbang beton rok tongo, rang rohoi tongo, phiya tini school kaham khe run khaijakya, satro kaham khe mai ma chaya, boni room rok tongma rok, twi rok kaham ma nungya, takhuk bukhuk belai khe lachima singcha. Boni khe tini NGO run school, NGO run college, tini hostel boarding house, belai khe poriskar, naithothok, borongso borok belai rang kom mano. NGO run school ni rang master rok 3000 mano, 5000 mano, maximum 10,000 mano. Tini sorkar kormochari rok hwnkhe 30,000, 40,000, 50,000 rang mano. Borok se tini compare khe naikha khe sal bai hor pherlai. Belai bono se kok takhuk bukhukrok. Aboni bagwi jekunu sorkar phaithung, chwng NGO run school no chwng help ma khainai, ma chubanai. Omo hai chini sorkarni manusikota tongna nangnai. Jekunu government phaithung, jekunu party sorkar phaithung, abo borok kothaya. Bono takhuk bukhukrok, tini ang nukha o jaga o, kwbangma tini chwla sikla sikla rok, NGO run school ni satro rok, sara Tripura borok phaijabaio. Ang saimano borok belai kosto khe phaijago. Aroni master rok, principal rok, belai kosto khe tongo ang saimano. Kintu borokni dedication, sacrifice tongmani bagwi borok chalogwi tongo. Oboise chini sorkar rok, ADC wngthung, rajya sorkar wngthung, chwng borokno ma chubanai. Kok kaisa tongo tini. Ang abono uansukgo tini ang phairo lamao. Tam kok sanai sai ang uansukmai phaimani. Ang tini ma sao. There's a good saying, kaisa kok tong Ingrai bai tongo. Ar tamo sa, if your vision is for 1 year, you cultivate flower. If your vision is for 1 year, you cultivate flower. Nini uansukmani, nini khakamani, 1 bosorni bagwi hinkhai, nwng khum kaidi, kuni khumni phol manai. Tei khe tamsa, If your vision is for 10 years, you cultivate trees. Nini uansukmani jodi se 10 bosorni bagwi uansugo hwnklai, nwng buphang kaidi buphang, buphangni phol mannai. But if your vision is for eternity, you cultivate people. Nini uansukmani jug jugni bagwi uansugo hwnklai, sara jibonni uansugo hwnklai, nwng borokno kaidi, borokno swnamdi, abo jug jugni bagwi nwng phol mannai. Ang kha kau tini, chwng buphang khaio, chini borok rok khum kai laigo, wak ri laigo, abo temporary ni bagwi se. Kintu borok no swnam kha hwnklai, borok no kai kha hwnklai, nwng sara jibon phol manai. Bigyani rok bo sao tini, if your vision is for eternity, you cultivate people. Nwng borok no ma swnamnai. That means, tamo ortho khlai, borok no ma swnamnai, bono sikha ma rwnai, education ma rwnai. Hwnklai se nwng tini permanent ni bagwi, jug jug ni bagwi, sara jibon ni bagwi nwng phol mannai. Obono uansugwi tini ang kha kao tini chini All Tipra NGO Association, NGO Trust, bo obono uansuk khana. Chwng borokno ma swnamnai, borokno ma kainai. Hwnklai se chini, chini dopha, chini jati, chini ha rokha wngnai. Ang obono uansuk takhuk bukhuk. Boni bagwi oro tini belai borok kwbangma phaijak. Ani siklarok, ani chwrairok, ani rangchakni dopharok. Chwng samung ma tangnai. Chwng onek bukto buki wngkha. Chwng onek thokejakma bangkha. Chwng belai kheno bui bai bandijakma bangkha. Chwng ma kha sinai. Chwng samung ma tangnai. Ang sai mano, joto borokno borok kotor wngna muchugo, gwnang wngna muchugo, leha kwrwng wngna muchugo, nok kaham tongna muchugo, gari kaham paina muchugo, mai kaham chana muchugo, nok kaham tongna muchugo chwng. Ke muchuya kwrwi. Ang bo nok kaham tangna muchugo, gari kaham kana muchugo, borok kotor wngna muchugo, leha kwrwng wngna muchugo, chwng jotono muchugo. Sudu muchungma bai takhuk bukharok. Ang bono bar bar ma sao ani jati gosti rokno. Chwng muchungma bai paiya. Chwng samung ma tangnai.